Hai guys, hari ini aku mau unboxing Blind Box. Lucu banget. Tuh, ini sebenarnya ya guys, karena aku pakai filter, jadinya tuh kayak gini, pink kemerah gini. Sabar ya. Nah, jadinya tuh kalau yang asli kayak gini ya. Tuh. Nah, hari ini tuh aku mau unboxing Lidl Chubby Blind Box. Chubby maksudnya. Nah, ini tuh aku beli di Mr. DIY di Lampung ya. Nah, itu tuh aku tuh bingung ya. Tadi kan aku ngeliat. Jadi ini tuh secretnya. Nah, tapi secretnya itu kayak yang ini nih. Kayak mirip kayak biasa lah. Yaudah, langsung aja kita unboxing. Sabar banget. Aku pengen yang si Pepi. Nih, yang kotak bentuknya. Kalau nggak si Pepi, si Loli. Langsung aja kita unboxing. Bentar. Oke, mari kita lihat. Aku deg-degan. Ada kartunya enggak ya? Enggak kan? Oh enggak guys, aman. Sabar banget. Ini apa ya? Lihat guys, liatin. Apa guys? Ya nggak apa-apa deh. Tapi wangi loh. Nggak wangi sih bau. Tapi nggak apa-apa. Kita dapat si Gigi. Lucu banget si Gigi. Lucu juga ya. Tuh. Nanti kalau aku udah pindah, aku mau pajang di kamar baru aku. Oke guys, sekian dulu ya untuk video hari ini. Terima kasih teman-teman udah mau nemenin unboxing AKUU. Mua.